بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. ТӀаьхьара хан чохь вайна юккъехь чӀогӀа яьржина, гӀараяьлла ю «Ар-ТӀугърул» цӀе йолу сериал. Цундела цу сериал гондахьа дуккха а хаттарш ду, вежарий. Цул сов Ӏусман пачхьалкх гондахьа а хаттарш чӀогӀа совдевлла. Цундела цу хаттаршна жоп луш доцца Ӏусман пачхьалкхех лаьцна хьахор ду вай. Цул тӀаьхьа «Ар-ТӀугърул» цӀе йолу сериал гондахьа а вайна хетар кӀер ду вай. ВорхӀалгӀа бӀешар юьххьехь татараш Хаваризми пачхьалкхан тӀелатарш дан буьйлабелча, цу татарийн къизаллех девдда цхьадолу туркой тайпанаш Анадул олуш долу латта тӀе сехьадевлла. Тахана туркой латтанаш ду уьш. Цу тайпанаш юккъехь хилла Сулайман Шах олуш волчуьнан тайпа а. И тайпа Ахлат олуш йолу гӀалахь сецна, Ван олуш болу хӀорда йистехь Ӏуьллуш йолу. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама а яьлча, татарийн тӀелатарш гӀелделча, Сулайман Шах шен тайпа а эцна, шен махка юхаваха новкъа ваьлла. Амма Фурат олуш долу тато лелла дехьа волучу хенахьа хи буха вахана велла иза. Цул тӀаьхьа цуьнан виъ кӀант къовсавелла. Шина кӀантана шайн махка юхаваха лиъна, шайн дас арабаьккхина болу некъ а чекхбаккха лиъна. Амма вукху шинна Анадул латта тӀехьа виса лиъна. Иштта и тайпа шина декъе декъаделла. Ши ваша ах тайпа а эцна шайн махка юхавахана, важа ши ваша Анадул латта тӀехь висина вукху ах тайпанца. Цу висина волу шина вешех цхьаъ Ар-ТӀугърул аьлла цӀе йолуш хилла. Цу тайпан коьрте а и хӀоьттина. Цул тӀаьхьа цу латта тӀехь хилла йолу Салжукъин имарати, Ӏалауддин ас-Салжукъи олуш верг коьртехь а волуш хилла йолу имарате шен кӀант вахийтина цо. Ӏалауддин ас-Салжукъигара шен тайпана даха латта деха. Амма цуьнан кӀант цу имарате воьдуш волуш новкъахь велла. Иштта Ар-ТӀугърул шен кӀант юхаваре хьоьжуш Ӏаш волуша, шиъ эскар гина цунна, вовшашца тӀом беш. Цаьршиннех цхьа эскар Византи пачхьалкхера жӀар динехь болчеран керист эскар хилла. ШозлагӀа долу эскар бусулбанех эскар хилла. Ткъа бусулбанех эскар баланехь хилла, чӀогӀа гӀелонехь хилла. Цундела бусулба нахана гӀо дан, шен вежаршкахьара гӀо доккхуша, цу тӀема юкъа вахана иза, шеца болуш болу тӀемалой а эцна. Иштта бусулбачу наха Ар-ТӀугърул юкъавортар бахьана долуша цу тӀамехьа толам баьккхина. Керистнех эскар эшийна цара. Ткъа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа билгалдаьлла цу эскаран куьйгалхо Ӏалауддин ас-Салжукъи хилар. Иштта Ӏалауддин ас-Салжукъи бохуш волчо Ар-ТӀугъруллан баркалла олуш, цунна совгӀатанна Византи пачхьалкх дозанашкахь долу шен латтанеха цхьа дакъа делла. Цул сов Византи пачхьалкхигара ахь кхидӀа хьан мел доккхуш долу латта а хьан ду хьуна аьлла цо цуьнга. Иштта чӀогӀа дика ши накъост, ши доттагӀа хилла, дӀахӀоьттина и шиъ. Ар-ТӀугърулла цхьа хан-зама яьккхина Византи пачхьалкхан тӀе а леташа, цаьргара кӀезиг-кӀезиг латтанаш схьа а дохуша, шен тайпа чӀагӀдеш. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча татараш бусулбанех махкаш юккъе чу баьхкина, Багдад гӀала схьаяьккхина цара, бусулбанех халифат хӀаллакйина цара, бусулбанех халиф вийна цара. Бусулбанех уммат кхин гӀелдала меттиг боцуш чӀогӀа гӀелделла. Кхин сов хила йиш йоцуша, оццул чӀогӀа бусулбачу нахана тӀе сийсазло еана. Татараш Багдад схьаяьккхина, татараш бусулбанех халифат хӀаллакйина долу цу шар чохьа Ӏусман олуш волу кӀант дуьнен чу ваьлла Ар-ТӀугърулли. Цул тӀаьхьа цо кхоьллина Ӏусман пачхьалкх, бусулбанех уммат сий юхадалийна йолу, бусулбанех уммат чӀагӀдина йолу. Иштта хӀара уммат кхин гӀелдала меттиг боцуш гӀелделлачу хенахь, кхин сийсаздала меттиг боцуш сийсаздаьллачу хенахьа, цу хан чохь хуьлуш ю уммат юханехьа когахӀоттаран юьхьиг, уммат юханехьа чӀагӀдаларан юьхьиг цу хан чуьра дӀайолалуш ю. АллахӀа боху шен сий долу Къуръан чохь: «إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Боккъалла а ФирӀавн латта тӀехь вазвелира. Цу лаьтта охӀла тобанашка бийкъира цо. Цу тобанех цхьана тобанна ницкъ бира цо, гӀелйира цо, сийсаз йира цо и тоба. Бану Исраили тоба сийсаз йира цо. Церан кӀентий бойуш вара иза. Церан зударий дийна буьтуш вара иза. Шена гӀуллакх дан, уьш сийсаз бан. Боккъалла а бохамаш бечарех вара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀа: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Тхуна лиира лаьтта тӀехь сийсаз бинчарех, лаьтта тӀехь гӀелбинчарех къинхетам бан. ونجعلهم أئمة, царех имамаш бан. ونجعلهم الوارثين, царех верисаш бан. Зуламхой хӀаллакбинчул тӀаьхьа лаьтта тӀехь царех верисаш бан, лаьтта тӀехь буьссур берш уьш бан. ونمكن لهم في الأرض, лаьтта букъа тӀехь уьш чӀагӀбан лиира тхуна, боху АллахӀа. Иштта бусалба нах уггаре чӀогӀа гӀелбелла йолу хан, уггаре чӀогӀа уьш сийсаз бевлла йолу хан, и хан ю бусалба нах чӀагӀбаларан юьхьиг дӀайолало хан. АллахӀ ницкъ кхочуш ву уммат бӀаьрганегӀар тоххалла йолу хан чохь чӀагӀдан, цу уммат сий дан. АллахӀа боху: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Боккъалла а тхан дош тхуна цхьа хӀума лиъначул тӀаьхьа хила алар ду. Ткъа оха хила аьлча, хуьлуш ду иза, боху АллахӀа. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь: ولو شاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. Нагахь АллахӀан лаахьара, АллахӀа и керста нах эшор бара. АллахӀа шуна толам боккхур бара. Амма АллахӀ шу вовшашца зе лууш ву. Шу вовшашца зерхьама хуьлуьйтуш ду АллахӀа и тӀемаш, и баланаш, и сингаттамаш. АллахӀа уммат толаме кхачо шена лиъча, цу уммат сий дан, и уммат кога хӀотто шена лиъча, цӀеххьаш кога ца хӀоттадо иза. ЦӀеххьаш цу уммат сий ца до цо. Амма цу уммат сий хир долу бахьанаш хӀиттадо цо. И бахьанаш атта до цо. Иштта цу бахьанашца уммат жим-жим кхочуша, шен сийне кхочуш, жим-жим хӀуттуша уммат кога хӀутту. Ткъа АллахӀа цу заман чохь нисдина долу цу бахьанех уггаре хьалхара долу бахьана дара Ӏусман, рахьимахуллахӀ, дуьнен чу валар. Иштта цхьа хан-зама а дӀаяьлла, Ӏусман жима стаг хилла дӀахӀоьттина. Ткъа ша жима стаг волчу хенахьа, цхьадолуш долу тарих жайнаш тӀехь дуьйцуш ма-хиллара, Ӏусман шайн тайпанех волу цхьа дикачу стагана тӀелелаш хилла иза, цуьнан къамеле ладугӀуш, цуьнгара пайда оьцуш. ТӀаккха цхьана дийнахьа и стаг волчу вахча, цу стеган йоӀех бӀаьрг кхетта цуьнан. ТӀаккха и йоӀ чӀогӀа езаелла Ӏусман. Цул тӀаьхьа и йоӀ ехна цо цу стагера. Амма цу стага Ӏусмане шен йоӀ ца яхийтина. Ӏусман чӀогӀа гӀайгӀане вахана, чӀогӀа сингаттам боьссина цунна тӀе. Амма и стаг дин чуьра араваккха некъаш ца лехна Ӏусман. Цул тӀаьхьа кхиниг цуьнан вали хӀоттийна и ялорхьама, я цӀерачарех къайллах, лачкъийна, я дийна дӀа а ца йигна цо иза. Иштта и йоӀ ца яхна шен ден, вежарий, шен сий дойуш чуьра ара а яьлла дӀа. Амма шайн дегӀан лаамаш вахьа а таӀийна, АллахӀа а, цуьнан элчано бохург хьалхадаьккхина цара. Цу жимачу тайпан кегий нах иштта къонахий хилла дела, цу жимачу тайпан мехкарий иштта оьзда мехкарий хилла дела, кхоллаелла цаьрга цул тӀаьхьа 600 шарахь лаьттара йолу пачхьалкх. Иштта Ӏусман цу сингаттамехь, цу гӀайгӀанехь лелаш волуша, цхьана буьйсанна чӀогӀа тамашийна гӀан гина цунна. ГӀенах гина цунна цу йоӀан ден дегӀех беца дӀакъаьсташ. Цул тӀаьхьа и беца стигала хьаладахана. Стигала хьала а дахана, стигалахь бутт хилла цу бецанех. Цул тӀаьхьа и бутт Ӏусмана дегӀех дӀаийна. Цул тӀаьхьа Ӏусмана букъ чуьра доккха дитт арадаьлла. Инзаре доккха хилла и дитт. Цу дитт ӀиндагӀо Кавказ лаьмнаш, Кавказ латтанаш, Европа латтанаш дуккха а хӀордаша къайладаьхна. Цул тӀаьхьа цу дитт бухара маситта татол арадаьлла. Фурат татол, Нил, Дажла олуш долу татолаша цу дитта бухара арадевлла. Ткъа цу дитта гӀаша тарраш санна хилла. Мох баьлла цу махо и тарраша Константинополь агӀора дӀадерзийна. Иштта гӀан гина цунна. ТӀаккха и дика стаг волччу а вахана, и йоӀ да волччу а вахана, цунна и гӀан дийцина Ӏусмана. ТӀаккха цу дика стага и гӀанна дикачу агӀор тидина цо. Хьан тӀаьхьенех хӀара дуьне кердерзор долу къонахий кхуьур бу аьлла тидина цо. Цул тӀаьхьа шен йоӀ яхийтина цо Ӏусмане. Иштта кхоллабелла Ӏусмана доьзал. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча татарша Салжукъий имарат хӀаллакйина. Ткъа Анадул лаьттанаш тӀехьа Ӏусман санна чӀогӀа кхин цхьа а паччахь висна а ца хилла. Цундела шен байракх айина цо, шен пачхьалкх дӀакхайкхийна цо. Цо цу заман чохь айина хилла йолу байракх тахана туркой йолуш йолу байракх ю. Иштта кхоллаелла дуьххьара Ӏусман пачхьалкх. 600 шарахь яьхна и пачхьалкх. Хьалхара 200 шар чохьа чӀагӀлуш лаьттина и пачхьалкх. ШозлагӀа 200 шар чохьа муьлхха а пачхьалкх гӀелъер йолу бахьанаш гучудийла доладелла цу пачхьалкхехь. Ткъа кхозлагӀа 200 шар чохьа гӀеллуш-гӀеллуш дӀаяхна иза. ТӀаьххьаре а 1924-гӀа шарахьа дӀа а яьлла и пачхьалкх. Шел хьалха хилла йолу бусулбанех пачхьалкхаш санна, шегахь дика а долуш, вон долуш, гӀалаташ долуш, нийса дерг долуша пачхьалкх хилла иза. Бусулбанех уммат мостагӀех лардина пачхьалкх ю иза. Бусулбанех уммата сий дина пачхьалкх ю иза. И пачхьалкх йолчу хенахьа керстанахана бусулбанех уммат атта ца хеттина. Керстанах бусулбанех умматех озалуш хилла. Ша чӀогӀа йолчу хенахь бусулбанех уммат дола деш, бусулбанех уммат лардеш лаьттина пачхьалкх ю иза. Цул тӀаьхьа муьлхха а пачхьалкх гӀелъеш долу бахьанаш цу пачхьалкхехь даьржинчу хенахь, муьлхха а пачхьалкх хӀаллакъеш долу бахьанаш цу пачхьалкхехь совдевллачу хенахьа, тӀаккха дӀаяьлла иза. Ткъа и пачхьалкх дӀаяьлча, бусулбачу нахана хала хетта, бусулбачу нахана тӀе сингаттам боьссина. И пачхьалкх дӀаялар бахьана долуш бусулба нахана тӀебеана болу сингаттам бовзуьйтуш, бусулбачу нахана тӀееана йолу гӀайгӀа йовзуьйтуша, Ахьмад Шавкъи бохуш волу шаӀир аьлла: «ضجت عليك مآذن ومنابر، وبكت عليك ممالك ونواحي، الهند والهة ومصر حزينة، تبكي عليك بمدمع سحاح، الشام تسأل والعراق وفارس، أمحا من الأرض الخلافة ماحي». Хьо дӀаяларна гӀайгӀане йолуш мохь бетташ ю мимарш а, минбарш а. Хьо дӀаяларна гӀайгӀане йолуш пачхьалкхаш а, массо а агӀонаш а йоьлхуш ю хьуна. Инди-мохк боьхна хьийзаш бу, Миср-мохк гӀайгӀане бу, дуккха а бӀаьрхишца боьлхуш бу иза. Фарис латта хоьттуш ду, Ирак, Шам латтанаш хоьттуш ду, латта тӀера дӀаяьккхина хилафат дӀайоккхучо, бохуш хоьттуш ду и латтанаш. Иштта дешнаш аьлла Ахьмад Шавкъи олуш волу шаӀир. И пачхьалкх дӀаяьлча бусулбачу нахана хала хеттинехь а, хазахеташ дуккха а нах бара. Хазахеташ берша уммат мостагӀий бара, цу мостагӀийн доттагӀий а бара, бусулбанех духарш леладеш, бусулбанех меттанаш дуьйцуш болу, бусулбанех умматан ямарт болу. Бусулбанех уммат мостагӀаша а, церан накъосташа а Ӏусман пачхьалкхан тарих чӀогӀа бехйина. Ӏусман пачхьалкхо тӀом ца беш, уммат мостагӀех цхьа мостагӀа витина вац. ГӀазкхашца тӀемаш дина цара, шииташца тӀемаш дина цара, Европера керста нахаца тӀемаш дина цара. Цул сов цхьайолуш йолу хенашкахьа Америка паччахьера а цхьаьна джизйат йоккхуш хилла уьш. Цундела и болу мостагӀий церан тарих бехъяран тӀехь цхьаьнакхетта. Массара а цхьатерра церан тарих бехйина. Доцца аьлча, иштта пачхьалкх хилла Ӏусман пачхьалкх. Дуккха а умматан пайданаш а дина, дуккха а цу пачхьалкхехь диканаш а долуш, амма иштта гӀалаташ а долуш, массо а пачхьалкхехь ма-хиллара. ГӀалаташ а доцуш, массо а хӀума дика а долуш, массо а хӀума нийса а долуш, и пачхьалкх хиллехьара, тахана а йолуш хир ма яра иза. Амма массо а пачхьалкх санна, юьхьенца чӀогӀа а йолуш, дика а йолуш, нийса а йолуш дӀайолаелла иза, цул тӀаьхьа жим-жима йолуш галъяьлла, галъяларе терра кху лаьтта букъа тӀера а дӀаяьлла иза. Иштта и Ӏусман пачхьалкх кхоьллина волу Ӏусман де АртӀугӀрул дахар дуьйцуш яьккхина ю АртӀугӀрул цӀе йолу сериал. И сериал чӀогӀа гӀараяьлла яьржина ю, ткъа и яржара дуккха а бахьанаш ду. И яржара бахьанех ду Цу сериал чохь гойтуш йолу дика агӀонаш. Цу сериал чохь дика агӀонаш ю, вон агӀонаш ю. Дика агӀонаш вай ягарйича, уггар хьалха бусалба нах гуттара а толамехь болуш, къонахий болуш, турпал болуш гойтуш бу цига чохь. ШозлагӀа пачхьалкх кхолла дукхал ца оьшуш, даккхий ницкъаш ца оьшуш, амма уммат хьолаца бала а кхаьчна, и хьал нисдеш къахьоьгур долу къонахий оьшу бохуш долу маьӀна ду цара билгалдоккхуш. КхозлагӀа массо а толам а АллахӀера хилар, АллахӀан тӀе болх биллар уггаре а коьртера болх хилар, АллахӀех тешар чӀагӀдан дезаш хилар ду цара билгалдоккхуш. ДиълагӀа чекхъе дикачу нахана, АллахӀех кхоьруш болчарна юьссур хилар ду цара билгалдоккхуш. ПхиълагӀа уммат мостагӀа шиъ хилар билгалдоккху. Хьалхара верг чура мостагӀа ву, шозлагӀа верг арара мостагӀа ву. Ткъа чура мостагӀа цу арара мостагӀчул а кхераме хилар, боьха хилар билгалдоккху хьуна цара. ЯлхлагӀа ямартнех чекхе вон хилар, шайн Ӏалашонна уьш тӀекхачале, церан коьрташ церан дегӀех дӀакъаьсташ хилар билгалдоккху хьуна цара. ВорхӀлагӀа муьлхха а пачхьалкх кхолла инзаре чӀогӀа къахьега дезаш хилар, дуккха а баланаш, халонаш, сингаттамаш ла дезаш хилар билгалдоккху хьуна. Иштта кхин а дика агӀонаш ю цу чохь. Амма вон агӀонаш а шорта ю. Уггар хьалха цу заман чохь хилла йолу цхьайолуш йолу бусалбанех имараташ чӀогӀа бехйина, эрча яьхна юьйцуш ю. Масалан, Хьалабехь хилла йолу имарат, цхьа а эскар доцуш, лар тӀехь паччахь воцуш, жаӀар динехь болчара куьйгалла деш латтош имарат хилча санна гойтуш ю. Цул сов, цу заман чохь бехаш хилла болу цхьаболуш болу къонахий чӀогӀа бехбина гойтуш бу. Ибну Шаддад бохуш волу къеда. Салахьуддин ал-Айюбис, рахьимахуллахь, ша дийна волчу хенахь хӀоттийна хилла волу къеда Ибну Шаддад олуш волу, цуьнан сурт чӀогӀа эрча даьккхина гойтуш ду. Цул сов, цу сериал чохь дуккха а ширк лорур долу дешнаш ду, дуккха а бидӀаташ ду гойтуш, дуккха а дина дуьхьал долу хӀуманаш ду. Иштта бусалбачу нахана юккъехь хилла йолу цхьацца ямартлонаш, тешнабехкаш гуттар а тӀех совдаьхна гойтуш ду. Цу заман чохь бусалба нах гӀелбелла хан хилла, бусалба нах Ӏесабевлла хан хилла, цундела АллахӀа шен жӀаьлеш, татараш тӀетесна бусалбанех умматан. Амма цу кепара тешнабехкаш, цара ма-гайттара ямартлонаш, цара ма-гайттара хӀилланаш уьш хилла дац, лелла дац. Иштта зударий бу массо а хӀиллан, массо а мекарлон, массо а тешнабехк юккъехь гойтуш. Ткъа цу кепара зударий юкъ хьийзаш долу белхаш лелла дац. Иштта исламан тарих бехъеш долу белхаш ду цу сериал чохь лелаш. ТӀаьххьара цу сериал чохь исламан тарихех масех процент елахь кхин хӀума дац гойтуш. Ша дерг а и дийцар, и кино яьккхина болу наха шайггара яздина туьйра ду. АртӀугӀрул дахаран гондахьа цара яздина туьйра ду иза. АртӀугӀрул тарихех, бусалбанех тарихех цу сериал чохь масех процент далахь кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац. Вай ма-аллара, цара яздина, цара хӀора дийнахь, хӀора серица карладоккхуш туьйра ду иза. Цундела цу сериале хьаьжна, исламан тарих шена йовзур ю моьттуш верг. Цу сериале хьаьжна, АртӀугӀрул дахар шена девзур ду моьттуш верг галваьлла. ТӀаккха тӀаьххьара цхьа хӀума билгалдоккху вай. ХӀора а къамелех шен лааме хьаьжжина кхета дела. Оцу сериал чохь йолу дика агӀонаш вай хьахор, цу сериале хьовса, и сериал пайде ю боху маьӀна долуш дац. Амма дерг а ма-дарра дийцархьама, дика агӀонаш а, вон агӀонаш а билгалйи вай. Вай ма-аллара, исламан тарихех масех процент йоцург цу сериал чохь цхьа а хӀума дац, и кино яьккхина болчара, и сериал яьккхина болчара яздина, кечдина, хаздина туьйра ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.